Kivihaldjas ja seenehaldjas olid metsahaldjate metsast põõsast leidnud kummalise tegelase. Kuningas Kuuau, sininnud ja kukkanute sõpradega läksid imeliku olendiga tutvuma. Just siin me teda nägimegi. Tule välja, näita ennast meile. Põõsad avanesid. Kes sina oled? Mina olen vana klaver. Klaverlasi kuuldavale kurva heli. Ahaa, sa oled muusikapill. Olen küll. Miks sa kurb oled? Ma olen kaua aega nii üksi ringi kondinud. Las ma proovin sinu klahve vajutada. Proovi jah. Mängi, me tahame kuulata. Pukanuta pani oma auto samblale. Autoki, kuule, kuidas ma mängin. Sul läheb päris hästi. Korraga hüüatas suss. Pukanuta, kus su auto on? Oi, mu auto on kadunud. Tõepoolest polnud kollast autot enam näha. Siis avanes kummaline vaatepilt. Puude vahelt paistis üks hiigel suur sininnu. Ta oli muutunud sama pikaks kui kuuse puud. Mis sinuga juhtus? Aidake mind! Kas sa puutusid minu autot? Jaa, anna andeks, ma paitasin su autorattaid. Oi, oi, ei tohi teiste asju luba küsimata võtta. Mis nüüd sinuga saab? Võra põõsastele peale astu. Kas sa paitasidki autot tagur pidi? Jaa. Paita seda nüüd õiget pidi. See ninnu paitaski autot õiget pidi ning muutus pisikeseks tagasi. Ma enam ei tee. Klaver, kas sa tahaksid meiega kaasa tulla? Tahan küll, kui lubate. Mina tahan ka natukeseks majja minna. Sõbrad otsustasidki minna külaliste majja puhkama. Vajuta õigele numbrile. Mitu lehte on puu all? Seitse õige. Mitu mummukest on kuuau peal? Õige. Mitu silma on tegelastel kokku? Kuus. Õige. Mitu kollast autot on pildil? Kümme. Õige. Mitu jalga on tegelastel kokku? Kaheksa, õige, tubli laps.